Ida dané sané sinamian yang sampun puput, dané jero pemangku, wayan aturan dané, ngiring laturan aturan krama, aturan sembah pangubakti, menawi sampun siaga ring sajeroning sada pamuputan, becik-becik kata linggih, cening pikayun, urang pikayun, srina antuk asap-asap pindangan kalih, usap ring perai-rai utawi ring dada. Sembah kapertama, kawitin antuk sembah puyung, terus pulang. Inggih dulu, sembah kaping kalih masurang antuk sekar. Ayat bakti majeng Ida Batara Surya, nunas subakti yén sampun sayaga, terus munggah. Inggih kedua, sembah kaping tiga, masurang antuk kuangen, yén nénten wénten kuangen sekarang pekangkat. Ayat bakti majeng ring Ida Batara, Ista Déwata Ida Batara sané katuran puja wali, inggih Ida Batara Dalem Kayang, Dalem Petalaran, lan Dalem Prajapati. Yén sampun sayaga, terus. Inggih, sedun, sembah kaping catur, masurang antuk sekar, ayat bakti majeng Ida Batara Samudaya sapisanan nglungsur wara nugraha. Yén sampun sayaga, durus. Inggih sedun, tebih saja di supan ring Siwa Dwara. Maka cihna panugrahan Ida Batara sampun kapuput. Sembah kaping untat, mawali ngaturang sembah puyung, ngaturang parama déwa suksma lan parama santi. Inggih, durus kawit. Inggih, puput. Tunas titiang majeng ring dané jero pamangku mangda ledang nibakang tirta wangsa padan Ida Batara majeng ring para pemuda sareng sami. Atur uningayang titiang riwus malih abos-bos sampun puput nunas wangsa padan Ida Batara. Malih abos. Durus ambil aturan Ida dané, soang-soang, sambil ngraris mangda ledang kalebar ring jero puri griya soang-soang. Kaliantukan pamargin ring désa adat sampun pamargiang yan mangda prasida parhyangan Ida dané Ida Batara iriki setata resik lan asri. Inggih, menawi sami sampun polih nunas utawi pada Betara, ngiring puputang antuk ngaturang parama santi. Durus kawitin. Om Santi, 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 Om. Inggih, puput. Inggih, Ida dané para pamedek sané jagi ayat bakti ngaturang bakti, galah puniki aturang titiang ngraga, yang sampun lan sami para pamedek jagi ngaturang bakti, inggihan parikrama sembah pangubakti, aturang titiang ngraga durus. Tuh, abut. Cabut dah. Tengah, eh. Abut tengah. Sip, sip, nampaknya. Inggih, mapidaweg titiang ring dané jero mangku sinareng sami, sinah titiang ngayah bakti malih bos-bos, mangda nyarengin. Dane jero mangku wayang-wayang Ratu Ayu lan kadedepan milenin titiang bebutane ring Jawa Tengah. Malih pisan titiang nunas dane jero mangku mangda nyarengin. Nawang info Seminyak. Seminyak sing nawang. Soalnya hari Seninnya kene sih pecalang. Iya, jadi Rabin aja. Nutup jalan. Sing nawang ngeratap apa sih? Nawang ada karya siapa sih? Wah. Oh. Ntar kan dia guling. Kakak, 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 kakak.